Spiritu Santu, e Palabra i orashon. Tekstonan di e siman aki ta bira Juan diesinku, shete, Mateo shete, shete, Salmo seis, seis, diesocho, Santiago un, seis te ku ocho, Promé Juan sinku, dieskuater i diesinku, Echonan dos, 38. Si boso keda den mi i mi palabra keda den boso, pidi tur loke boso kier i esaki lo wòrdu hasí pa boso. Mateo shete shete, Pidi, lo wòrdu duná na boso, buska, i boso lo haña, bati, i lo wòrdu habrí pa boso. Santiago seis seis diesocho, Si mi a warda maldat den mi kurason, Señor lo no a tende mi. Santiago un, seis, Ma lag'é pidi den fe sin ningun duda, pasobra esun ku duda ta manera un ola di laman ku ta wòrdu lastrá i tirá dor di bientu. Pasobra no laga e hende ei spera ku e lo risibí algu di Señor, siendo un hende di kurason dòbel, inkonstante den tur su kamindanan. Promé Juan sinku dieskuater, I esaki ta e konfiansa ku nos tin su dilanti, ku si nos pidi kualkier kos konforme su boluntat, e ta tende nos. I si nos sa ku e ta tende nos den tur loke nos pidi, nos sa ku nos tin e petishon ku nos a pidi di dje. Echonan dos, 38, I Pedro a kontestá nan, Repentí i laga Kada un di boso wòrdu batisá den e nòmber di Hesukristu pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di spiritu santu. Nos versíkulo di memoria di e siman aki nos ta hañ'é den Romanan ocho, bintiseis i bintishete. E spiritu yuda nos tende nos debilidatnan, pasobra nos no sa kon pa hasi orashon manera mester, pero e spiritu mes ta intersedé Pa nos ku kehamentu ku nos no por ekspresá. Awor, esun ku ta skrudiá kurasonnan konosé kiko e mente di e Spiritu ta, pasobra e ta hasi intersekshon pa e santunan konforme e boluntat di Dios. Spiritualidat i orashon berdadero ta bai huntu. No tin bida spiritual berdadero sin orashon vigoroso. Despues di e nesesidat pa repentimentu, kisas un di e nesesidatnan mas grandi i mas urgente ta un revivamentu di nos bida di orashon. E bon nobo ta ku asta den nos orashonnan nos no ta keda sin yudansa di Spiritu Santu. Orashon ta hala nos mas serka di Dios. E ta revelá nos te den su presensia. E orashon di fe ta kapasitá nos pa biba komo kontesta na abundansia di Dios su promesanan. Nos bida ta transformá ora ku nos pidi pa bendishonnan ku Dios a primintí den su palabranan. Dios ta mas ku kapas pa supli tur nos nesesidatnan di akuerdo ku e rikesanan. Filipensenan kuater diesnuebe, I mi Dios lo proveé Tur loke boso tin mester segun su rikesa den gloria den Cristo Hesus. Berdadero oracion i spiritualidad autentico semper tin Dios den center di nos atencion i tur dos ta aregá den palabra skirbí. Nos no mester basa nos bida spiritual riba nos experencia instabil riba nos sentimentonan personal, ni tampoco enfoca Nos orashonnan riba práktikanan di kontemplashon i meditashon personal. Mas bien nos spiritualidat mester ta guiá pa medio di Beibel i pa sigui Dios su boluntat manera ku e ta revelá den su Palabra. Ta spiritu santu ta lanta den nos un deseo pa buska Dios su presensia den orashon i pa halsa kada un di nos su súplikanan.